Mir hunn ganz schnell fir d'Leit 65 plus mol Iessen op Rieder organiséiert. Dat war deen Operateur och, dee fir d'Maison Relais ëmmer kacht. Do hu mer och ganz séier, well dat och eng Demande war, déi mer dobausse gespuert hunn, mir hunn och relativ vill eeler Leit hei bei eis an der Gemeng wunnen, gespuert, dass déi eng Hëllef bräichten am Akafservice. Dat heescht, mir hunn zweemol d'Woch dunn e Service op d'Been gestallt, wou da moies Leit, dat sinn déi, déi aus der Maison Relais kommen, déi da moies an de klenge Supermarché, dee mer hei zu Kielen hunn, akafe ginn. Dat huet sech agependelt, also d'Iessen op Rieder esou ëm déi 50, 60 den Dag, all Dag, an de Liwwerservice jee Dënschdes an Donneschdes esou tëscht 30 a 40. Wat nach séier en place gesat ginn ass, dat war d'Livraison vun de Medikamenter. Dat hu mer zesumme mat der Apdikt gemaach an zesummen och mat de jonke Leit aus dem Juki, aus dem Jugendhaus Kielen. Déi liwweren d'Medikamenter raus, och zesumme mat der Apdikt. Déi kruten och eng Formatioun, wéi se dat sollte maachen, wéi se sech richteg sollte schützen. All Mënsch weess, Nouspelt Reemeisen, do kommen dausende Leit. Dat schéint awer elo ganz schwiereg ze vertrieden ze sinn, fir déi hei ofzehalen. An do hu mer bannent zwéin Deeg all d'Veräiner aus der Gemeng zesummegeruff an deenen erkläert, Da lauschtert, do kënnt eppes op eis duer, dat schéint eis elo kokeleg ze sinn a schwéier vertrietbar ze sinn, fir all déi Manifestatioune kënnen ze maachen. Net nëmmen d'Eemaisen, du kanns net eng Eemaisen ofschafen an all déi aner Saache lafe loossen. An du hu mer gesot, Kommt, mir loossen dat einfach sinn. Do war keng Diskussioun, direkt grousse Konsens, also grousse Respekt och un de Versteesdemech un déi Responsabele vun de Veräiner, déi hunn dat direkt agesinn. D'Reprise Chantier ass elo do, et gëtt elo weider gebaut, mee hannert de Kulissen ass awer weider geschafft ginn. Deen eenzege Retard, deen do war, dat ass, dass mer, dass eben e Mount laang elo net geschafft ginn ass. Dat wat elo e bësse méi, méi, jo, net esou glécklech ass, et war eng grouss Biergerversammlung ugekënnegt, fir d'Leit opzeklären, wéi dat op Elmen soll oflafen. Dat wär eng Versammlung gewiescht mat honnerte Leit, wëssend jo, wat fir eng Demande dass dobaussen um Wunnengsmarché besteet. Déi Versammlung kann net sinn. An do ass elo un der SNHBM zesummen, fir ze kucken, oder mat der SNHBM zesummen, fir ze kucken, wéi mer de Leit kënnen erklären, wat Aart Präisser sinn, ween duerf dohinner kommen, wéi d'Dossiere sollen agereecht ginn an esou weider. Mee dat wäert an den nächste Wochen och kommunikéiert ginn. Et muss een awer och soen, datt d'Gemengen do och e bëssen hir Autonomie musse spille loossen, notamment och zum Beispill wat de Busdéngscht ugeet, fir d'Kanner an d'Schoul ze bréngen an esou weider. Wat natierlech déi ganz grouss Erausfuerderung ass, dat ass d'Opdeelung vun de Klassen. Ginn d'Klassen opgedeelt? Bon, wat jo elo kloer ass, dat ass, datt Klassen opgedeelt ginn a Gruppen A a Gruppe B, dass se eng Woch iwwert déi aner Schoul gehale kréien. Mee d'Erausfuerderungen ass natierlech och mat der Maison Relais. D'Maison Relais ass als Accueil erëm komplett op. Wéi kann déi fonctionnéieren? Mir hunn awer elo schonn e Froekatalog opgestallt an dësen Deeg zesumme mam Responsabelen hei vun der vun der Primärschoul, wou mer dat dann alles duerch zesumme knaen an wou mer dann eng eng Ligne de conduite wäerten opstellen. Et wär gutt, wa mer do nach e puer méi Informatioune kréien, mee mir sinn intensiv am gaang drun ze schaffen. Also do wëll ech wierklech e ganz grousse Respekt ausschwätze fir d'Enseignanten. Dat huet natierlech och als Voraussetzung, dass den Enseignant seng Aarbecht exzellent mécht. Dat heescht, den Homeschooling fonctionnéiert ganz gutt. Also déi Interaktivitéit tëscht Enseignant a Schüler ass fantastesch an ech muss soen, do gëtt op deem Niveau exzellent vill geschafft. Also Ech kréien dat och e bësse vun Eltere mat, déi dat dann, déi dat da soen. Also déi si ganz begeeschtert dovun. Mir gesi ganz wäit um Enn vum Tunnel Liicht. Da wäerte mer dat och packen a vläicht komme mer dann an d'Situatioun era wou mer trotzdem e bësse méi op kënne sinn an eis nach ëmmer ënnert dem Respekt an ënnert der Virsiicht awer méi no kënnen openaner duerbeweegen, esou datt dat soziaalt Liewen awer erëm ka stattfannen. Ech denken do haaptsächlech och un déi un déi eeler Leit, well deene fält och de Plaffong op de Kapp. A wa mer do eng liicht Öffnung kënne kréien, da wär dat gutt. Mä bis elo ganz grousse Respekt un all déi, déi sech dru gehalen hunn.